Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tenga ti aldaw ti Martes, Oktubre 25, 2022. Manipod po ti ENR Online. May danong ka na kayo ti Sibali Parang, ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari ti bagayam nyo ni Robert de la Cruz kadwate ti technical control ni Maki Paulino Agustin para di may isang oras ngayon kam panangidasar kariri kang runaan na damdamag nga deto'y ket adda ti pakasiknan tay amin na sangapada wano digito yung damdamag ket adda ti pakasiknan tay amin na sangapada papagayam. Okay? Iti Binig National babae nga kabsat apo deto'y middleman iti kaso wano pa nakapapatay ni Percy Lapid adde di kustudyar ti Department of Justice. Rumrumwar nga tinasaong nga babae gagayem kay kabsat isuna tinakaibagaan deto'y nataya kabsat na iti uneg ti pagbaludan deto'y kontrata iti pan nakapapatay tinasaong nga girakrakurak ti saludsod gagayem ken kabsat deto'y kadin ti tulbek no pay napapatay dito'y kabsat na para iti pan nakasulbar tinasao nga krimen gagayem ken kabsat ya. Deto'y pamilya ni Percy Lapid, gagiyem kayong kakabsat, makauawat na kanumet na iti pangta iti biyag. Iri sa bali nga bangir, politicians, ken ti hepe, ti Bureau of Corrections, nga ni Gerald Bantag, karaman kadagiti person of interest, gagiyem kayong kakabsat, iri deto'y nga pamapatay. Ang tikit kita dito apo, mano nga politiko, 160 nga politicians gagayem ken kakabsat dagitoy nga mabalin nga paggapuan wenno mabalin nga may sa kadakwada or mano kadakwada ti mastermind wenno utek tinasao nga pammapatay ya. Iti Bureau of Corrections iri pagbaludan under Bureau of Corrections gagayem ken kakabsat talo aging gana kano apo ti lima dagiti matmatay iti kada aldaw. Sus Maria Josep gagayem. So, da kayo, hanggang agar-arami, diti may kaniwas tilinteg, tanong mabalod kayo, agasim deta, talo aging ganat lima timatmatay, iti kada aldaw, kada iti balod, wano preso, kada iti pagbaludan, nga adde di babaen, ti panangimaneher, ti Bureau of Corrections, gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir, diti kabukbukudan tayo nga lugar, amuyo kadi, nga digiti talo, nga nagsasaruno abagyo, nga dimoprak, iti Region 1 nga nakaapektaran ti probinsya nga Ilocos Norte gagayem ken kabsat saan lagayam adigiti mannalon tinadaan na po ti perwisyo even mangalap gagayem ken kabsat dakkel a perwisyo kadakwada adda digiti naanod nga payaw saan da nga mapamakakalap maperperdi nga bangka di motor nga pagkalap gagayem ken kabsat padaanan nyo apo makain naman teto apo ni Apo Barangay Chairman Elviro Aguo manipod apo iti Barangay Davila pasukin Ilocos Norte tapno ipalawag na nagitoy nga perdisyon na wenno pukaw dagiti mangalap iri sa bali abangir maysa nga pasahero gagayem ken kabsat iti tricycle nadangran kalpasan nya mapan na isubli tinaala na nga gadget sini uneg wenno gadget iti uneg ti tricycle kakabsat ken gagayem padaanan nyo dagitoy nga tampok iti maysa nga oras sa panakaidanon ti ENR Online Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digiti imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digiti babae kas tameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ano na palabas, siyama minutos kalbasante oras nga alas 12. Pagyaman natin po ti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaen iti panangimaton ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telvin Tapawan iti Marcos, Ilocos Norte. Kastapay di panagyaman tayo kani Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, Manipod Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camilos de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street iti Siyudad Tilawag. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street iti Siyudad Tilawag. Bali nyo po ti mapanagpawit sa jay para karitay kabagyan, kapamilyayo nga DJ Manila, Siyudad Tilawag. Kaya po ijay Cagayan, ken oray di probinsya Isabela. Pugad Lawin North Courier Service, kukuha kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Eva Beach, Hawaii, ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, iti natin kung daway po kayo naman tayo live exclusive ni Mr. Al ba yung pangalan?
Lex Almasan, Mr. Lex Almasan, kalpasan po nga dito pa nagpasarna iti panakadangran na iti biyang ti may tricycle driver dito sa Nicolas, Ilocos Norte. Okay, live and exclusive. Dito yung programa tayo, Damdamag ni Berto, ti ENR Online. Lex Almasan, nembag nga aldaw mo, live kan. Dito yung programa tayo, Damdamag ni Berto. Hello, sir. Yes, good afternoon. Good afternoon, Lex. Siya kay Katugan na, sir. Okay. So, awan diti manugang mo nga maibagbaga nga nadangran dita sa Nicolas. Kuna na road, sir, ke babemlatan datang kuna nang siya araw ti madiri na, sir. Ta isupati tumulong kay tao ke ipati dinagdaran ka medya kay sir kumano mabalin. Okay. Ano nga minti pasamak nga in relay deti katugangam ay manugang mo keng ka? DJ, sir, di ka andang mapan na si Kiuran sa Jay nag-uubara na Jay Bimbi, sir. Jay Bimbi ta Nicolas. Kanaglugan Jay tricycle Jay sangot ti eskwelahan DJ Bingaw. Itata, idi ada nakita na nga naglugan di tricycle na pinatulog di bantay. Ako nakita na DJ, sir. Tablet ke ti DJ panunot na ibagano ko may driver nga adamo kita driver nga bakay bagada lang ako kak kunana seryoso nga alak lang ta tumawag to jakin ko ka tenak to ipan be kin ko kat nunog bigat kunana, sir. Ako di makasang po dito yun, sir. Ako di mabayag tumawag jakin ko ka. Ako di paliwanag mo na mo jara sunay nala ko nalin ko kunata ti jay anak tati nakasarita na. Ke ibaga na gungo kanil patang na. Ako imbaga na mo jara sunay ti manugang ko ako sir nga ay nalaklat na din ko tamal na damo dito di na mo igarok nga kuka na. Ket adamo dati tricycle driver nga peradulos beno, sir, nga no ibaga na tataba ka kuka kunana lato di nambanan dati kaya na tumulong mo tumawag to DJ king kuka tayo naktipan kunana. Okay, sir. Ako nagtintinawag damo dira be umat tipanan ading ko kunana tumbigat kunana pantay bigat tay di pampanuno ko iti bigat tay pakada tay bagbaga na DJ anak na kung pungto kanaw kasla DJ arapa sir nga mati sama dati mapasama ko nangangalan ko kuyo ganitay. Halatan ko na. Okay. Amo mo di ko papa mariri na kita te kanu jayan ke silipa na kanu malatan matidi ka siya, sir. Ay napan na inpan ije mismo nga terminal ti ano mabigbig na no siya sino di nang sipat ng dangran ken ko ana. Ke amo na pa di number ako hindi na mutkat ng ibaga kanya ako babe amon tatang kunana ta. Ina po sa makamong kunana, sir. Kumamon hanggang kaskas jay. Mismo ka di nga DJ ama jakin bagi or di tricycle driver mismo ka di tricycle nga nakaalaan na ka DJ gadget ti nang dangran king kuana. Iso ka mismo, sir. Iso nga mismo. Okay. Nabaglakan na, sir, na sumurot ke Pagkatay, sir, di pa ikidinay ko ako sir nga siyempre, madi-madiri ng mga bulang ng mitatekano, sir. At tutugaw nga rin, kita asosasyon da nga tricycle, nga at tutugaw da kanulat tayo nga, di da kununi. Pinalawalawan da kano. Inata, ako, napakamulat ng masadugan, iyawan ako, gusto mo tinaramid na ako, madidya kasi ako. Kung naman ka, sir, ka, di da ka maguno na, awan ka numuti, sada ka numala tumadarate na kasjaynan. Okay. Okay, so, idi tumawag deti anak, deti tricycle driver, inadmitir na met nga addaking ko ana, and at the same time, umay ko ipulang, gaputa in palawag na agamakak ngamin, nga amanganta, ibaga deti tricycle driver ako ko ana, ori saan met. Ganon, yung usapan, deti anak, deti ano. Hindi deti usapan da, sir. So nagtungpalmet dito manugang mo nga ni Lex nga napanangipan kadeti nasao nga gadget. Wala, sir. Napangasingot, sir, bigatan, sir. Pinapsapan na pa yun, sir. Okay. Tamalam mo din, sir. Okay. Api hamon na amad deti han naman napan panti istasyon ti radyo or ti biyang ti Philippine National Police. Basta inururay na nga timawag di aking kukwa. Uwan, sir, di anak na, sir. Nagsaritan da mo nga nasayaat, sir.
nganti baga anak sigud na mga panpantibigatan nganti istorya man ko ingay baga kan di anak nagkungkungtot ak nagkuak di jayan na nagatap ako nga baka sa bali aramidon din ka barko ko na. Okay. So yung sidecar number, wala mo lata damdak na kamatan. Yung sidecar number hanga in haan niya in bagaking ka deti manugang mo. Anak kaya nga ibagan sir ta bebeamon tatang kuna na sir. Yung lata ako just makamon sir kuna ay tatang kuna na tinaga na kano deta sir sa turnino Raranggol. Okay, yung tricycle driver. Sir. Okay. Napalalo una di pa nakatasipat na, panakadangran na. Kagablabaga pala jala pahig nga sir ako tesumang pa na limpay nga basi sir atang kuna na. Okay. Saan niya madidija kasi sir? Saan niya napanit istasyon ti pulisya paptap no agpablatter deti manugang mo, sir? Hanger sir ata jemut tirason na bebe ano tatang kuna na ta makaungot ako tayin kuna ta tengar sir. Okay. Makalulo tayo istorya na ganda ko magkaskasi sir. Gaputa awan met ti aksyon deti apo ay manugang mo awan ti ano yo plano yon nya agreklamo wenno mangireklamo ka deti tricycle driver nga nainaganan niya ng dangrang ka deti manugang mo. Saan latar sir nga mabaling ti kakukumaman ako handang kaskasi matamburang ko may sir tahang kasi ta mga lang do dagiti ito natangtang ti sa kanya na ikastada ko baka adada nga madin. Okay, Mr. Sakuko, thank you very much itintad mo agundaway nga makainuman da kay dito nga malembayam ta padasin tayo nga alain to ti sa pulen ni Mr. Raranggol pare di pa nakaalat yung side na sir aday ka pa kamakawan sir di namin sir bangkan dia bantay at nakidiag tubi mo dati manugang ko jay wana ilugang kada gitay dump truck ata amamuna mo data nagigaro ti surong anak katawon jay sir. Isungahan na nga kapungto na kano ta kanay ko ngagsubli-subli ja. Ano may garo makasiya ako pa na. Hindi na lamawatan na yung paliwanag na. Sabay nga mapanjay sir, sabay nga mapanipo lang yung paliwanag na tigita amin na. Okay. So sir, nung kadaganda na ko mga tajik ng data, handa nga ika na ko mga sigudjay SIM card na. Okay, sa bagay. Handa ko masinungsong bata na. Okay. Mr. Makuko, maraming salamat. Okay, sir. Okay. Thank you, sir. Okay. So di apo ti katugangan deti Lex Almazan nya nadangran gagiyem kakabsat deti inted danganaga na po amoy no duma kakabsat kit gagiyem adut kas jay apo at dapay deti maalam jay number jay tricycle gagiyem kay kabsat nalipatam ko ba jay kastoy awan nakitak yan taon nagtasidkar ko adda na ilugang ko kasi mga ganon na so adamit lata di atap mo nga amangan ta ibaga na latan niya kukuha na wino saan and at the same time po nga tricycle drivers hangkaya gibat-bati ti personal belongings yo yan taon nagta sidecar ikit no nga rudno kas jet inaramin nan inikat na jay SIM card jay gadget makontak mo pa no talagang intention na apo nga tagikwaen and at the same time no adaman ririyo kadiji nga inaramid na dapat maipan nyo ati umisom, mabalin nyo ngayon ta asosasyon nyo, pagsasaritaan nyo, mabalin nyo nga mapampaiblater, no, apay nala na, hanga di dangram, kasla di kitay, daatap dakin ni kastoy, pagpukawin daman tayo, papatayin mo, no, anyadad dinan, kakapsat kay gigayem, may sa deti apo ka di kitay, paggiin na dalan, amuyo, dapat nga adda tinapintas nga relasyon, irinagbetan, di kitay pasaheros, keng kastamit ten apo, di kitay, agiturturong ka di kitay pampubliko, for hire nga luglugan to include tricycle especially kakabsat keng gigayem. Gaputa adun apo di kitay kaso dapat di pampanawagan da deti kastoy nga tricycle isut na kalipata ka sidecar number kastoy barangay kastoy ma-identify da apo gaputa required babaen iti biyang di kitay munisipyo nga mangit-ited apo iti prangkesa para kada kayo nga agbapasada nga adda nakatatak nga numero yu iji uneg
tapno adda pangkitaan ni pasahero kadijay pakabigbigan DJ tricycle. Just in case nga adda mapasamak, adda ti malipatan na or anyaman gigim kay absat, adda digiti kakasjay apo digiti kangrunaan nagagem digiti local government units nga mangipapaay iti prangkesa gagihim ken makita met di intensyon na from Dingras down to San Nicolas napan na impulang gaputa isut nagtulagan da ka di timawag nga aking kukwa nga anak deti tricycle driver apid dang rampay lang makinam agaput Dingras no talaga gusto di no adda intensyon na talaga nga mangala no pay para kanya kakit dapat kumamit ngamin nga the other side dapat impakam oy manong sir mamang driver ada laptop di boy mapantay surrender dita police tapno isudan ti mangipakamo di naking kukwa baka nabati di pasaherom naliklikan ko madijay angem adda DJ kutob gagayim kayong kabsat panangipapan hamo may kat DJ uri siya ka aglalo no syaklatat mangisurrenderin no kung kunana kita amumpay nga rod kakabsat kayong gagayim and at the same time no pampubliko nga lugan gagayim kayong kabsat pampasahero hang kagipipan tiyan yaman nga banag nga mabalin nga alaen or piduten di pasaherom gagayim kayong kabsat di ba di kita pasdek negosyo ada nakapaskil ijay nga di kita personal nga gamit mo napapateg gagamit mo saan mo nga ibat-bati ti uri sa dinno nga paset na even hotels even restaurant ada dita apo nga pakam mo ada nakapaskil ijay nga saan nga liable saan nga sungbatan ti management nukas pagarigan mapukaw digijay kakabsat ken gagayem ngimnukit kita detoy very honest met apo diti tao at dit tinawagan di anak ni tricycle driver when ading nalak ta amangan takastoy so nga jak inikikat deti SIM card na tapno no tumawag jak king kukwa masindadaan ako may mangipulang nagtawag may ko ipanubigat na tinungpal namet gagiyim kabsat api nga madangran pay lang di met kaminti saan niya napintas gagiyim kabsat api nga sipatem pay lang api nga dangran pay lang anat amom nga laban na king kakita da kay amin ditan nga sangka grupo pumalyapay awanin na agtalawan nga kim na di sakit nga marikriknanan gapoy di panang dangran mo ken may sa adaliway mo hamoy pipan hang kagipipan dian yaman nya banag nga mabalin na piduten ta umay dita uray te kunada nga rod nya awan mang kakallong apusa no di mo iwarang di masida gagiyim kay kabsat idulin mo di masida no amo madapusayo amo warwarang nga silulukat di kaldero silulukat di plato nga adda nagyan na nga kanin mabali na kanin ti pusa gagiyim kay kabsat gayon lang yun uri di kiti mataktakaw ka di arubayan nakawarang di kiti gamit di arubayan anang arod mapanda malaksid nga talaga nga iranta apo di tao nga man nanakaw ti mapan ngem saan na nga mabalin nga iranta no awan ti makita na gayon lang leon kakabsat king gagayem so no siyak gaya apo nagasat ka saan na ka nga ireklamo deti dinangram o kita DJ intention na DJ gagem na nga imay nang ipulang from Dingras imay dito sa Nicolas tapno di ka sa maipulang DJ nga gadget nga naala na yan dito onig tos tricycle mo awa sinot mangipagarop ngamin nga kukwat anak mo dito imbatim nga gadget daw nagta-tricycle mo alan na kita DJ intention na from Dingras down to San Nicolas imay na impan DJ, kabilem pa lang, Sus Maria Josep Kamet, medyo saan niya napintas ng imahin nyo dito, di kita asosasyon, ti tricycle drivers nila, kitain nyo, di kita kakastoy, no nakita met di intensyon na nga nasaya atin, awam met tigagim na nga nangala, din ako may impane na, winotay ko na di katugangan na, inikat na ako ma di SIM card na tapnon ti kasta, awam pakatuntunan na, di aking kukwa, kakabsat keng gagayim, once nga minadakas jay, on the other hands, in fairness, ipakamum kayong kuana, oy manong, driver, ada kastudio ti unig ti sidecar mo, mapantay pulang or ipakamo dita radyo, dita istasyon ti pulisya or iparesibuan ta iti biyang ti asosasyon mo,
ta si kanton ti makaammo nga mangipulang yung ganon gagiyem kam sa te kuna kapo masapol nga tagibenen tayo tinapintas nga relasyon tinagbaetan digitay pasaheros kenda kayo nga drivers kadiri pampubliko alugan especially iti biyang digiti tricycle nga nakaado apo ti may reklamo hanlay nga sa Nicolas hanlay nga lawag ngem dandani so amin apo nga agpaspasada adda biyang digiti tricycle adda digiti reklamo kadakwada adut reklamo kakabsat ken gagayem. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi deti nga panagtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami dikiti makagkagatilan mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsada handa gurigor handamet nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Thank you very much si TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manibo na po di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manibo di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, manibo na po di Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121, Zay Flores Street, iti Siyudad Tilawag. Kastapay ti Pugad Lawin North Courier Service, kadagitay kayat yo apo nga ipatulod, kadagitay kakabagyan nyo, gagayem nyo, kapamilyayo nga di Manila, adda ijay Baguio City, adda ijay Cagayan, ken Isabela, mapanyo ni pawit digitay, iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, iti Siyudad Tilawag, babayan di panangimaton ni Engineer Neil Jose. Siguraduhin nyo makadano na po digitay nga pawit yo, kadagitay pagturungan na. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espiritu Agtarap. Kaya taga Barangay no taga Eva Beach, Hawaii. Ken siyempre ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, tuloy-tuloy gagigim ken kamsat iti
intay pa nagpipinadamag. Kadagiti naglabas sa nga didigra, ti adad na nga pakaisensentruan, ti atensyon tayo, nga po damages, ket digitay damages, manibod ti pagtatalunan, infrastructure projects, ken sabsabalipay. Ngem gayam apo, uri ti biyang digitay kaabsat nga mangalap, dakkel met ti pukaw da apo, adad ta digiti handa mapamakasalo, kaging gana ita, medyo na dawel, pailaeng apo, gapo iti amyan, gagiyem ken kaabsat, adad digiti no nakita yo apo, digiti na perperdi nga payaw, yung payaw, hundred of thousands data, nga perdisyon, kakabsat ken gagiyem, together ka digiti gamit da apo, pang personal da, personal nga bangka di motor, nga pagkalap da apo, maperperdi digitoy, okay? Idi dati kundaway, kay naman tayo apo, ti apo kapitan, idi may isa ka digiti kang runaan, gagiyem ken kabsata nga barangay, coastal barangay apo iti probinsya ti Ilocos Norte, kang runaan apo dito pasukin ni Ilocos Norte, barangay Davila pasukin ni apo barangay chairman Elviro Agoo. Maraming salamat apo kapitan, iti ted mo nga gundaway nga makainuman da ka iti dating aldawa, iti programa tayo Damdamag ni Berto manipod ti ENR online. Good afternoon apo barangay chairman Elviro Agoo, sir. Salamat yun ka, sir, digiti buibuya kada ito online na program mo na Damdamag ni Berto. Okay. Yung mag-aaldaw kay Arin, sir. Okay. Okay, apo kapitan, so kumusta ti biyang digiti kabaranggayan tayo nga ti pangnamnamaan da pagsapulang ket ti panagkalap. Kada iti nagsasaruno nga tallo nga bagyo nga limabas ken nang apektar iti probinsya tayong Ilocos Norte. Kang runaan na kada kayo dito umamyanan, apo kapitan. Nung may pinagkalap, sir, nung kanilito nga season nun, medyo rumigrigatin. Hanggang kasla ka dito, peak season na nga manipo dito, makarugiti March, saging gana si October. Yung kanilito, medyo last week of October. Dito, hanang inaldaw nga mapandan, sir, kasi dito paniyang po tayo doon ng rugiti anihanan. Yung kumot ti apong tagapag-asan, US, ting anihanan, nalinat ni igid ngayon ititaaw nga pag ipananda di payaw na dawel ijay no kwan Sir Robert is nga yuray da nga uray awang bagyo no nabigsa ti anihan na handa makapagkalap. Okay. Okay, so apo kapitan, ada ka dito perdisyon, yung bati digiti talo nga bagyo nga di malapos kada tayo, especially payaw, digiti ramit, pang personal nga ramit, digiti mangalap, nga kabaranggayan tayo dito barangay Davila, apo kapitan. Alam ko dito Davila ti entire Ilocos Norte isu ti kadaklan nga mapanagkalat iti payaw. Dengan request tayo ni Apo Congressman Sandro nga payaw kasi dahil iti number 1 na pagsapulan ni iti Apo tayo nga mangalap iti barangay Davila. Mabalin adada na pukaw, adada na kayo na kanya iding payaw nga napukaw sa payaw da Sir Robert iso nga kapilitan, ng review naman nung kwanti pangsukat dan, tapos dan tuman mo panda pagkalapan yan. Okay. Yung payaw, po kapitan, apat-tapat tayo manugasot aribo. Ti gastwen, ti mangiput up iti payaw, apo kapitan. Depende DJ ka adayo namin Sir Robert no 30 miles nasuro ka sa mga sa tigidayan 120 to 130 diyan no kada 35 to 40 150 imno digiti igid mga 12 7 mga 100,000 no ka Sir Robert. Okay. Di ka nung mapukaw di jay, talaga nga dakkel nga perdisyon, dakkel nga sukatan ni ano digito personal digiti or digiti donasyon coming from BFAR, local government units, ken sabsabali ba apo kapitan. Dapat itay TV pa rin padado digiti personal nga ipuunan digiti mangalap kayo Sir Robert. Di kad no na di jayen anat pagisilasinan dano ka nga napukaw talaga nga mapandadanunan ni ayan na no dete malpas ti kastoy nga kaadda dete kitay didigra nga mamagdawel ti baybay apo kapitan. Well sir, no intapog da DJ payawen at i-idang iset no anya nga latitude ko dalong titude tiyan DJ payaw kay GPS. Isit da yan no 45 miles or 40 miles isit da je ko na makita mo anya nga latitude no long DJ nga position. GPS agawid danton Niliseten ang tik-tik-tik lang tayo di GPS no puko signal di GPS
isumli da manin, sarak da manin. So ano nang kititen, di dila tati pangipan ang titimon, mutok no makadanon gayon tay payaw. Kung no hamon na danon ni Jai, pabilin nga sa pulong iti unag ti circumference 1 mile, no, wala ta. Kaawatan nga na po kung ano ko ti payawan. Okay. So adda digiti device nga usarenda tapno ma-monitor da di nakaibat yan ko kasi awan ti mabalin niya marka nga pangkitaam malaksin no the floating ano na angem The floater na Sir Robert, the floater na gamit bandera na, gapinagan na. Oo. Yung babaan yung floater, ije kipipanan da digiti bulbulong. Tapos yung nga ginong digiti ikan, ije damit nga adu nga ikan kunyaladat adat si Jai. Then, iti nga sa ijingan, iti susay, tuna, season tatangget, iti dadakil nga ikan, tanggigi, dorado, susay, ken tuna, man ti yellowfin, iti lagin, awan ti barani ti itan, Sir Robert, yung daksak nga sakta, nadikat ti tiyampon, no, yung daksa i-pom, yung kadalunan, yung 30 miles, 45 miles, no, kasi yung amihan. Okay. So once nga mapukawin digiti kasi adda digiti lugar jak la matandaanan adda nakita kidi nga danay dakdak nga payaw awan digiti mapakasapulan dano kuan no apo kapitan. Condition naman ako dito floater nan Sir Robert condition da welding dagitan da do butbut na pintaan naman then ready for isun tuman gumatang datalinan kente butuunan igad gije ti tapog daman nga payawen im no hamu bagi ket naamuan tekit bagi depende di saritaan yun samtigas ngina nga kasjay bayani nga ron Sir Robert. Okay di ba yung payaw adati padagsen na met nga tapnohang nga umakar kasla simento. Well, sir. Okay. So DJ padagsen na mapan DJ lansad ti taaw. Yes, sir. Oh, okay. Adda man nga metros. Let's say 7 nautical miles. Adda man nga metros ti kadalim ni taaw. Apo kapitan. 7 nautical miles, 3 2 nga rolyo nga 3 in 1 kuna dano pa dili sir. Amo na monitor ko da DJ mesang kuan na kabisado nung may naturok na ko DJ na kuan may 1 kilometro no ko DJ Sir Robert or na nagpay. Di ka talaga na uneg DJ padagsen na then papam kuna dan ko sa DJ sir di ka ulit na. Okay. Sa di pagpintasan namin at dati mapada digiti kay kalkalap kay dito dati mapada no ko sunod ka unog DJ panipananda nung nga patos kunada basa di mapa no kasot kadayunan no digal miles dito nga adaramin di mapatibay-bay nga intent sa tipos card or digite Philippine Navy kaniya dahil hindi giti susunod na tapno amuda no kasunod ka unag di pagipananda payang Sir Robert makakulo di pagkitalin nga ipandan. Okay. Apo kapitan adda kadi allowed munipal palubos ti gobyerno or linteg nga kaaddayo ti payaw kasi yung mga karayan digiti karkarayan teo let's say diti pagkalap da nga nagani di parit din masapol nga adda ti bait da or adda distansya ti tunggal maysa dita tao adda may masursuro ta kasjay kaaddayo ti panakaipan digiti panakaipakat digiti payaw apo kapitan. Kung sir 3 miles ti kadayuna tapnon daagin nagaw ti ikan pilames digiti payaw. Okay. 3 miles circumference kun ano pa dijay tapnon handang giinagaw no imbasidegan kapilitan pud dun da may sa iso nga ti payaw kasla sugal met dekan nga pagkunan. Adda pa digiti kay taptapog nung na nakita di barkon, damit sila, ibat siya damit LED light na solar data payaw Sir Robert, kapag magkita di barkon. Nung na nakita na dalabos na, mapupsat, babay ti payawan, 150 or nagpapagingan na sa nagasot, napukaw man nung kotegin payaw niya, yun Sir Robert. Okay. So amuda di linya, di pagnaan ti barko, nga rumbeng nga maliklikan, nga pagipanan ti payaw. Well sir, amuda ba?
Iso mga kalig ito ay manmanong madalapos di barko malaksin no dito agdamon dito pa nagkamali dito pagar ng kalkalap nga kalugaran kayo nga pakitpanan na talaga mga madalapos di barko uri mo pa'y nakalap kay takob mo kumatang aldaw intong bigat yung gaginan nadalapos gayam di barko awanin kasi adadalat na papaspasama ka kasi gayon pa. Sir Robert. Okay. So kadigiti nga gundaway gaputa ko na ng rugin deti amyan, amihan, so medyo nakurang narigat ti makalapan iti kadigiti nga bulbulan apo kapitan. Well sir, basta nagamihan. Yung nung nagtalamot kigil, yung amihan na at gundawayan damit ng matmapan. Okay. Kadigitoy, kadigitoy pangpangtamanen nya saan nga na siya tapan po. Mabagbagaan ka dimit lang diti kay kalugaran tayo nga sanda nga tumaptapog, especially no dati bagyo apo kapitan. Well sir, nakadaduli kaya siya nga ramatan diti social media, mabalyon kay radio, diti opisina ti NDR MCD pasukin ka diti the weather broadcast. Stamet digiti Coast Guard nga nakabase kada dito yung barangay Davila mapanapi pa siya rin idang nga mapanda na po tumapog kaya datay officialis di barangay i-cockpit ka nila group chat kayo at ikalkalap so thank you kapitan mo na namin yung adadalag ta makalibas aglalo no mapaspas mo nga tumbigat kumat samput na bagyo at makita da nga mayat pelang ilibas na pela di nakakatawa na po Sir Robert. Okay sir, kadigiti mo na nga bulbulan or tawtawin na dadigiti problema kadigiti foreign fishing vessel nga agangkla dita batog ti Davila nga digiti ket kalaban digiti local fishermen so kumustan awanen ti kakasdian nga mapaspasama ka po. Kasi na po Diyos ako ti reklamo digiti kalugaran tayon Sir Robert gimanon nga ti nga to digiti nga request ka idi agdan sa inaldaw nga digiti nakabasen sa nga Philippine Navy di Batanes subsabit dalata dete committee di Palawan Philippine Navy sinsinublad at sabsaban at patrolya so manipo diningit o met ti madamdamag tayo nga kaskayan Sir Robert. Okay, apo kapitan, thank you very much. Sidinted mo agundaway, malaksin no adda pa kamom kada itay dumdum ngay, gagbuy-buya kada tayo iti dating aldaw, especially diti kailyan tayo dito pasuging kay kalugaran tayo, kabarangayan tayo dito Davila. Go ahead po. Alakit thank you Sir Robert ket pakdaaran tayo ron diti kalugaran tayo na handa pela maglalo ket amihan handa pela tumaptapog. Lalo nung mapanditi 30 miles, 40 miles na talaga i-video daw kayo nung Sir Robert, ipakita dami na tao, sublidan ako Hindi pagpintasan na tanhang kayo mapapanagkalap no amihan. Kaya nung kadigid yung atyampon, no yung kay kalap, dapat kumboy kayo. Tapos nung damatgat dyan, guyuden da. Awan dete solo flight na mula da, ng mapan. Di ti karirigatan ng mga nagkalap Sir Robert. Kasi nung nabulukan di dyan, na din tama 7 miles, 5 miles, 2 miles, nung nabulukan kangget na pinsat ayo, saan na kanto mo sa pulanin. Hindi ti problema. Iso nga dapat, nung mapandagkalap, nung nalina, kumbuilat na kababaan, kagawa talog, kubuyo. Ano nung bulukan, nung nagpagyan di mesa, napatog, ada mga rescue nga sigod, kit guyudin na nung pati kagawa ng isang atin. Kasi yung kumatirami din tayo ako, pagdo maliklikan, pinagkairis yung tibyal, pag mula min nga ron, na delikado di kiti nga pagsapulan. Ngayon, may sumeti pakitaan, nga ron na kiti alkalap tayo di barangay Davila. Thank you, Sir Robert. Okay, maraming salamat. Apo Barangay Chairman Elviro Agoo. Ayun, kita nyo po, dagiti na i-report nga, napukpukaw nga payaw, nga dagito iket agbalor iti more than 100,000 gagihim ken kaabsat kita nyo dapat dagiti maperperdi nga bangka kada dami namin kaabsat kasi apo ti kaya perwisyo met ti dawel ti panawen kada gitay kakabsat nga agkalkala pa po iti biyang ti baybay hanlang reta no dito'y sangat akit ti kalabang mo ket mabali nagsakit ka no makuturang ka makimat ka bueno saan kagatin nakatuleg kada dami namin iso da jay alam mo amuyo ko nada no tim mapug ka kanu iti tao
kasla in paddakmon deta may sa kadagiti sakam iti uneg ti tanem gagayim kam sa bagay uri inutimit ket di amin nga klase ti trabaho amin na klase we even professions adda kasingin na apo nga risky or delikado kakabsat ken gagayim tanto pa'y nakabalod matay pa'y mapabasol gagayim iso nga digiti apo digiti damet perdisyon da tsaka mo no kasano ti panang ipapaay ti tulong kadakwada ang imadda even gasoline allowance saan niya subsidy subsidy apo para iti gasolina nga minapo may sa ti gasolina kaditi parigat digiti kakabsat nga mangalap especially digiti babasit nga mangalap kakabsat ken gagayem agasem yak malagip no mano nga litro apo mano ribo 1,000 sa po ti gastarin da kadiri kasjay 30 nautical miles kung kunada ka papananda kada 1,000 sa diya kit no awam maalam inadibiti pang nga brutam deta ribo-ribo 2,000 sa or 3,000 na di round trip di bangka de motor gagayem ken kamsat so nga narisgo amin na po para kadatayo saan lang kadatayo iti biang ti pagtatalunan ngem even taaw adu nga perwisyo apo para kadagitay kakabsat nga mangalap. Okay, happy watching kani Mr. James Guerrero Dumlao dito pa buhay ni Ma'am Teresa Lived Luyula ejay United Kingdom ni Jocelyn De Luna dita Metro Manila. Thank you very much for watching kani Police Officer Andy Pascual Garo nga kang kanayon nga agbibuya. Thank you very much kada kay amin na po nga viewers iti programa Damdamag ni Berto manipo diti ENR Online. Dahito yan tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. Wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pay ti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms, Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prection 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Adapin na batbati sa 10 minutos kasanguanan ti oras niyo nga alauna, padaanan na po ti may kadwang paset or may kadwang panakituloy nga may basa ti surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biag kenayata ni pagayam tayo lulen iti programa ti napalabas gagayem ken kamsan. Okay, deti medyo parang bayo-bayo in and out nga chance apo nga masulbar ti panakapapatay ni Percy Lapid, Percival mabasa, iti baya husto nga biyaga po nga madaan iti radio name nga Percy Lapid, gagayem ken kamsat. Dito apo maysa kadagiti damag nga rumbeng nga amu tayo apo digiti paspasamak. Kamin parang nakasalalay dito yung seguridad, security, and at the same time anag apo ti demokrasya, especially apo iti nawayang nga panagirakurak, freedom of expression. Nga kung natayo apo iti Ingles gagayem ken kamsat. Idi mapapatay deti inkanta ni Joel Escorial nga nang kontak ken kwa natapno papatayen na ni Lapid kakabsat ken gagayem kasla na pukaw tinamnama nga masulbar even digiti kapamilya ni Lapid kang runaan na apo deti kabsat na nga may samit laeng nga po nga girakrakurak. Ngemita ni imungar gagayem kay kabsat ti tsansa nga maresolbar deto nga kaso ti panakapapatay ti Batikan nga broadcaster. Kalpasan na po nga adda ti kabsat deto'y napapatay nga ni June Globa Villamor, kakabsat keng gigiyem, nga natay iti mismo nga oneg ti pagbaludan nga isu ti rumrumwar nga middleman wenno nang kontak ken ni Escorial tapnon ti kasta papatayen da ni Percival mabasa wenno Percy Lapid, gagayem kakabsat. Itatapo na i-turnover detoy iti biyang ti Department of Justice babaen iti Social Welfare Office DSWD. Babaen na po kini Apo Secretary Tolfo. Nga itata kinumpirmara na po ti Department of Justice nga dan iti kustudyarda ti kabsat a babae ti middleman nga natay wenno middleman iti pan nakapapatay wenno pan nakakontrata ti pan nakapapatay ti broadcaster nga ni Percival mabasa wenno ni Percy Lapid gagayem ken kabsat. Sigon ti Department of Justice apo nga ni DOJ Secretary Jesus Crispin Rebolya ti kabsat tinatay nga balod nga ni June Globa Villamor ket na i-turn over kadakwada babaen ti Department of Social Welfare and Development Office. Simun unang amin na po nga deti kabsat nagpatulong iti Tolpo Brothers gigayem kay kabsat ni Senator Tolpo ni Secretary Tolpo. Isong ultimate Secretary Tolpo babaen ti DSWD iti in-turn over na iti Department of Justice. May barbagang sakbay, rimwar nga sakbay nga napapatay ni natay, ang napapatay, sorry for the word, napapatay. Natay ni June Villamor di October 18 di New Bilibid Prison, si Muntinlupa City. No sa dinno nga isuna ket maysa kadagiti person deprived of liberty wenno balod. Ket naka komunikar through text kadeti kabsat na nga na inaganan laeng nga po iti alias Marisa ang gusto nga naganna. Nag-text detoy Villamor nga natay jay
pagbaludan nga ken inkanta ni Escorial nga isunat tinang kontak ng kuana wenno middleman iti pa nakapapatay ni Percy Lapid. Na i-text na po deti nga sikreto iti kabsat na nga deti alias Marisa nga kuna ni Villamor iparwar na detoy nukas pagarigan ta isuna ket matay. Ayun magagiyem kabsat. Sigon iti mensahe ngayon parwar deti kabsat na alias Marisa mapukaw detoy ket ipadanon na ken Escorial nga tinangbilin ken kuana ket tallo a komander tallo nga komander detoy tinangbilin ken ni middleman ni Villanueva gagiyem ken kabsat before nga mapang ken ni Escorial tallo nga komander ti gangs ejay bilibid nga datoy ket ti Sputnik, Happy Go Lucky, ken ti BCJ. I think this BCJ is Batang City Jail. Nga digitoy apo ket may bilbilang nga dadakkel nga grupo or gangs idi uneg ti bilibid. Sigon iti pamilin meta ket naggapo iti opisina da. Medyo jak mawatan anang opisina. Opisina gagayem kamsat. Sigun pay ken ni alias Marisa, ti kapati kabsat na nga ni Villamor ket nabayagdan niya agam ammo ken ni Escorial. Kay pakairamanan ti maysa nga agnagan pay Christopher Bacuto. Itong Bacuto adamit ti pagbarudan gagayem kamsat ken maysa kadagiti second person of interest idi agaputa maysa nga middleman pay may summit nga middleman ken nakipagplano apo iti pan nagpapatay ken naggaamuda digitoy gaputa isuda ket agkakabaryo agkakalugaran iti Ilocano kabsat ken gagayem imunan dito iti self-confess nga killer nga ni Jewel Escorial in Bulgar na iti affidavit na nga maysa nga agnagan Crisanto Palana Villamor ti nangala ken kuana tapno papaptayen da ni Percy Lapid iti bayad nga 550,000 Gaboy di detoy inbili na po ni Secretary Remulla ti investigasyon ti papatay ni Villamor iti uneg ti New Bilibid Prisons kakabsat ken gayem kita inyo apo di ba kadagiti pagbaludan not only Bilibid gagayem kabsat ore digiti provincial jails kada adda digiti akusasyon apo kadagiti jail authorities gagayem nga adda DJ panang parwarda jay balod dapno agaramid iti krimen. Dito ayan tayo. Adon na po bayat ti kadak ti radyo. Adon digiti nakarwar nga balod adda na pan naki-birthday, na pan nakidaya, wenno saan dito balod kit iserrek na digiti kakabagyan na di unig ti pagbaludan, agpapadayada, agkahandada. Adon digiti kas jay apo nga na-encounter tayo bayat ti kadha tayo iti broadcast especially radyo. Gagihim ken kamsat adun na po adun ti kakasjay nga napaspasamak nga digiti I think in Isabela ba yon or Cagayan ada digiti na ako sarana po nga napampim matay timbog sila anada balod naparwarda po tapno agaramid iti pamapatay and even drug issues iti pagbaludan gagihim ken kamsat yung mga drug lords kinatatakutan pa rin. Ure adda di uneg ti pagbaludan. May bilang da pelay nga po nga kasnang free nga agupirar. Kadigitay aramid da edi adda da itiruar. Adun na po tinakapasamakan ti kasta. Adun ti may bagbaga kasta. So even killers, diri hardened criminals nga pumapatay gagiyem kay kabsat may bagbaga nga ure isuda araramiden maararamid kanakwada ti kasjay kakabsat ken gagiyem maiparwarda maparwarda tapnon ti kasta ket mabilinda inda aramiden ti kaso indag takaw indag papaday or anyapay gagiyem kabsat so daytoy tatta nga pasamak gagiyem maysa kadagiti mangipaneknek nga adda punto digitay mangibagbagay iti kastoy. Amuyo kadi nga maysa kadagitay pinuntos ni Lapid before nga mapapatay ket isu ti pinangirekomenda na iti gobyerno nga adda iti lifestyle check kadagitay opisyales ti Bureau of Corrections. Gigiyem kay kabsang dati po I think yung representative ti Alliance of Concerned Teachers Franz Castro gagiyem kay kabsat ilunglungalong na iti administrasyon ni Presidente Bongbong Ramos nga maipatungpal digito nga komentaryo
or in parwar ni Percy Lapid Sakbay nga napapatay nga iso ditoy nga taga Bureau of Corrections ket dumalanda iti lifestyle check gagayem tapnon ti kasta maamuan no akma DJ kinabaknang when gigamanda nga kantidad or kinabaknang da and at the same time di susulduan ti gobyerno kada DJ lifestyle nga adda kadakwada kasanot ka ngingina di kita luglugan da kasanot ka adot kinabaknang da kasano nga na-acquire di kita nga kinabaknang yung parang ganon gagihim kayo na kamsat may isa dati po kada kiti mailunglungalong babaeng kiti Alliance of Concerned Teachers Representative nga nuwen ken mabalin ikan importansya ni Presidente Bongbong Marcos daytoy nga inparparwar ni Percy Lapid di sibibiyagpay kadagiti programa na gagayem ken kabsat itaapo sino digiti person of interest para iti pan nakapapatay ni Lapid gagayem kabsat ti Philippine National Police Chief kinunana idilaeng kalman nga adda sa nga gasot ket inne mapulon dami naman no sa nga gasot ket inni mapulong nga persons of interest nga posible nga digitoy ket suspect pakairamanan ti Chief ti Bureau of Corrections idi ban nakapapatay ti radio commentator nga ni Percival Mabasa wenno adada iti popular nga nagan na iti radyo nga Percy Lapid gagayem ken kamsat ti PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kinunana nga ditoy ket pakaibilangan digiti politicians so dinggen nyo politicians police, military personalities, nupay saan na nga binigbig dito. Idi press briefing, Kampo Krame, kinuna ni Azurin nga digito'y personalities ket pakaibilangan pa digito'y binababalaw, kritikar ni Mabasa kadagiti programa na. Kinuna na nga idito Cebu dito tawen 2021 ni Mabasa ket adda kadagiti censored 600 personalities ngem 160 kadakwada ket considered person of interest iti pan nakapapatay na. Tibiyang ti Bureau of Corrections Director General Gerald Bantaga ket may sa kadakwada segon ken ni Azurin sungbat na po yes kasama siya kada iti person of interest ni Bantag ket na suspenso makalawas kalpasan po iti papatay ti nasaong balod iti New Bilibid Prisons nga ni Crisanto Villamor Jr. ni Villamor ti nabigbig kas babae ni confess killer nga ni Jewel Escorial kas middleman gagingem kamsat ti New Bilibid Prisons record ibagana nga ni Villamor ket natay gapo iti acute hemorrhagic pancreatitis gagiyem kuna ni Azurin nga ni Villamor ket i-providean ti provide iti vital information kuma itapno mabigbig ti mastermind iti Mabasa Islay so anat pamatiyo gabot adda ti limtuad nga kabsat ni Villamor dito natay nga middleman nga alias Marisa dito ingatan ti kadadakkel na tulbek tapno masulbar ti na sa nga kaso gagihim kay kakabsat para kanya kapo medyo narigat tilaingin pagibasaram dito in parwar ti biyang ti Philippine National Police 160 nga tattao apo pakairamanan ni Bantag ti Bureau of Chief police politicians military personnel gagiyim kay kamsat nga adda mabalin na pan na kay nagnat ti dakkel dito nga kitain tayo apo no dito nga materrede na po di kita maibagbaga nga uray nakabalod dan ket makapagaramid da pailaeng freely kada kita krimen wenno nakairwaman da or rason tinakasentensyaan da nga mabalod yun napakasama gagiyem ken kaabsat adda apo ti connivance idi nagbabaytan di agtuturay gagiyem ken di kita men in uniform gagiyem tapno makaaramid di gito sino ti mang palubos sino ti mang kidaw gagiyem kaabsat sino di kita adda tirwar apeng adda pela kontak ni Villamor ken ni Escorial gagiyem kabsat daytoy kadilaeng tidamo nga kontrataen ni Villamor ni Escorial ket pimmotok wenno na amwan po ti publiko nga isuda ti nagkinuntak nga nairanamit deti papatay na itatapo adu diti mang isad-suggest nga adda maaramid nga maaramid nga sabali nga pan nakautopsya ti bangkay ni Villamor tapnon ti kasta maamuan no anya nga talaga ti patay na
ket mabalin nga agsungbat digiti adda ka aramid na nukas pagarigan na iranta nga napapatay tapno maliplipan ti mabalin nga pan nakaibunannag ti anyaman na po nga dialogue or katulagan deskuryal ken ni deti natay gagiyem ken kabsat nga ni Villamor apong agbuybuya ken nagdingdingeg. So sapay apo ta agbalegi amin digito ngem para kanyak medyo nalidem pay laeng apo amo kaskaditi muna na po nga takdir ko. Manipod apo ken ni original nga nagmandar adanto pay sa bali nga mabilin adanto pay sa bali aging gana ken ni Gunman gagiyem kamsat nga ni Gunman ano ket ni Gunman ni deti Escorial tamo na binigbig deti balod gagiyem ken kamsat nga nang biling ken kuanang embasi ka deti limtuad nga ni alias Marisa gagiyem kamsat da Escorial ken ti kabsat na nga ni Villamor, June Villamor, agam ammo digituyan niya nabayag pakiramanan dito may tutudupay nga maysa ka digiti nakipagplano or maysa ka digiti middleman gaputa digitoy ket agkakalugaran. Ayun may sa lang apo ti anok ditoy Didi pan nakasulbar digiti kakastoy apo iti maparwar sino digiti adda di unig di pagbalunan hardened criminals gigiyem ken kabsat di ba idi panawen ni dati presidente Gloria Macapagal-Arroyo nga ti Chief Justice idi ket ni abogado Raul Raul Gonzales ba yon na interview apo babaen iti CNN gapo iti pan nakaitip-tipon digiti ubing nga balod kaditi hardened criminals so nga kayat da idi mailasin digiti ubing nga saan pay unay nga naigamer apo ti basol wenno pa nagsalungasing tilinteg kadagitoy talaga nga naigameren limasag kadakada na po iti kina berdugo gagayem ken kapsat. Okay? Awan na po tinabati pa nga oras iti dati nga aldaw, malem iti programa tiyo Damdamag ni Berto. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz kinadua iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Martes tayo amin na sapada agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas na unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngem agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan
iwasan tayo basit ti kastoy, no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter 3 nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan naggurigor andamit nga makarik natin mali. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day din napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagayam, ini may kadwagon daway, kablawan da kayo, iti nagasat nga malim, ti Martes tayo amin na sa paday, iti deto yung Oktubre 25, 2022. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin, tap na awisin da kayo ng income na kadanggay. Iti lasud ti may nga oras, parit sa bali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Ita nga malim, intay tuloy, ti panakaibasa, diri surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinaya, ni pagayam tayo lulen. Ngayam kasangwanan yan tayo tultuloy, ti panakaibasa ti surat ni Lolen, agyaman tayo karili sumaganad. TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City, babayan kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Eli Amarcos. Pagyamanan ti upay ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupian iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti number 16, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo ba iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City para kadagiti kayo apong ipawit, ipatulod kadagiti kapamilya wenno papagayam yo ijay Metro Manila, Ciudad Tibagyo, Probinsya ti Isabela ken Cagayan. Mapan kayo na po iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street iti Ciudad Tilawag, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose.
Agyaman tayo pa ken ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap edi Eva Beach, Hawaii ken ni Mr. Edwin Ancheta edi Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan, luang kalding ken karnero, po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadalong nga ipainom tayo ket ang agapo kadagitay stagnant waters, kadagitay pagpupunipunan, dagitay itlog ti igyas no Juan, ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at taktimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na nakilamanan na sa sunod dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ni karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot sila nga di asideg di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. At nga din papagayam, ti panakaytuloy nga may basa, dito'y surat nga nakaypalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Lulen. Nagtultuloy ti panaglabas tel daw, Manong Robert. Nagtultuloy met nga dimigdeg ti saan nga nasayat nga ugali ti asawak nga ni Muller. Ken talaga nga impersonal nan kanyak. Ti pagpabasol na nga da relasyon mi ken ni Manong Diego nga karuba mi. Dahito ti rason kano nga paggaayat ko ti dandani dua wenno mamindua daras nga isa sarungkar ko kariti naganak kanyak. Manong ko awan ti kinagpaysuna.
Tinagbalin nga atap ti asawak kanyak. Tasipod pa nagubing ko, nagbalinen nga nadikket ni Manong Diego kada kami nga familia. Aglalaloy di saan pa'y nga napanagnaed ti kabsat ko, Eje Cagayan. Di ta kabsat nga, awanen di palubos na apapanak, nga kasmet laing ti dati nga saan nga kakuyog ko isuna. Tipay nakalalas, masansanti, panang karyar na kanyak. No, adda kami iti pagtaengan da pa kinanaedan mi. Iti pagtaengan di naganakken ko na. Nga jak man la mauray, Manong Robert, nga naaw-anawaen dagiti nakaikamangak. Ti saan niya nasaya at nga ugali ni Muller, Manong ko. Kasti na minsan nga isasangpet mi nga napan na kitsyenda. Inuray na kiti nagparkingan na wenno nang iparkingan na iti lugan, Manong Robert. Medyo na ibayagak gaputa adu digiti ginatang ko. Dito'y nga agpungpungtuten idi mapasungadan nak. Api nga nagbayag ka. Anyala digiti ginatgatang mo? Wenno nagkita kayo manen ken ni Diego? Naibagam nga umay ka makitsenda kitag kita kayo. Ting aming kaawa na pagparking nga kita ket saan ka nasurot gaga. Kinunana. Apa unay kamit ten Muller. Makita mo nga kadado digiti ginatang ko. Kasano nga jak maibayag ket saan met lang nga siyak ti customer ka di paggatangan. Makipila ka tapno gumatang ka. Santo mabayag manin iti panagbayad mo. Sa ita. Sige. Aglugang kanta, sarita tantuman ni Jebalay. Nagluganak na ro diti tricycle mi Manong. Ket dita kabsat nga, ure agtartaray tilugan, tumanabutob, wenno sao nga pasaray. Iyasidig na tingiwat na iti sidecar, tapno mangig ko digiti bagbagana. Puro Diego, Manong Robert. Ngem jaklatan sinungsungbatan ti asawak gaputa jak kayat, nga agriri kami manen, kabsat ko. Idi makadanon kami di balay, talaga nga karyarin nakmanen, Manong Robert. Edi may disag ko digiti ginatgatang mi ken may sirik ko dito'y nga simreken. Agpudno ka. Api nga nakabaybeg ka nga naggatang ka digiti ginatang mo. Siguraduen nga husto ti ibagam tano saan. Makaramang ka kanyak. Makapungpung tutunay. Jak kaya tasungbatan ta jak kaya tiriri. Aglalo kabsat ket ammuk nga awan ti kakampik wenno mangkanunong kanyak iti uneg ti balay. Tadagiti nakaikamangak ket. Saan daman lang ammo nga tubngaren wenno dilawen ti aramiden ni Muller kanyak. Madamak nga ikarkargay ti refrigerator digiti karne, ikan ken sabsabali pay nga frozen meat. Idi aset gannak ket ginamatan na ti takyag ko. Api nga di ka sumungbat gaga. Pudno ti ibagbaga kanya. Nagkita kayo manin iti karubam nga ni Diego. Kinunana. Masaksaktaan nak Muller, pangaasim. Masaksaktaan na kita raramidem. Masaksaktang ka turpe, gabuta husto ti atap ko, nga da relasyon nyo iti di nga manong-manong mo nga Diego. Awan ti kinagpaisunat ibagbagam. Sana pudno ti atap mo. Datin nga nadikit ni Manong Diego iti pamilyami, aglalo di saan pa nga napanagnet ti kapsat ko iti Cagayan. Apagsaog ti kasta Manong idi panalpaaken ni Muller ti aking kannawa na pingpingko ket uray akladandan ni natalimu daw kabsat. Nagtaray ti anak ko nga ni Rico ngay masidig kanyak kalpasan ti panangtung pa kanyak ni Muller. Ngem inakal na nga inya dayo ket pinasabatan naman ti aking kanigi da pingping ko. Danda ni Jack kabalinanen. Kayat ko idin ti agikis ngem amangan tadigdigan nakket bulbulwen nak ti asawak.
Idi masidig ti katuga nga kababae ti ammok ket umay nakisalakan ngem saan. Innala nakit di ti anak ko nga ni Rico, ket sana kinuna ti kastoy. Umay ka Rico ta mapantay ti kwarto me. Bayam nga agsarita ti amam ken ti inam, may panggipit di deta nga banag. Makaamuda nga mang sulbar iti parikot da. Nagumuma anang dangdangran kanyak ni Muller, Manong Robert. Agingga nga nagtarayak nga simrek iti kwartume. Inlak ko detoy. Gaputa jak kayat nga umay nakdanunen. Nakasaksakiten ti duaping ko nga tinumpa-tumpa na. Pakairamanan ti pading ko nga nakugtaran na idita tumarayak nga dandaniak na idaleb. Dito'y kabsat nga inbulon kon ti panagsangsangit ko. Diyos ko, anya da ito'y na mapaspasamak iti biyak ko. Apay nga kastoy metten ti nagbalinan ti asawak. Apay nga may turid nakmet ti naranggasan. Lawlawagam kuma ti panunot na apo. Awan kinapudno na dagiti ipagpabasol na kanya. Ammom deta Diyos ko. Adda kiti kasta nga sitwasyon nga karkararag. When ibturak ti saem, ken panaas dagiti rupak, ken ninagduduma nga paset ti bagik, nga nagdiswan ti ima ni Muller nga asawak. Gapoy ti panangdangran na kanyak, Manong Robert. Edita, tugtugen na ti agkakamakam ti ridaw ti kwartume. When Manong, tinugtog na ti uray laki nagbugbugkaw nga lukatak ti ridaw. Gapoy ti amak ko nga dakdakes ti mapasamak. Linukatak nga rod ti ridaw ket idita maibaskag ni Muller nga naikwadro iti ruangan ti kwartume. Inarakop ko detoy. Inarakop ko ket nagpakaasiak. Nagpakaasiak nga di nakundangran. Pangaasim Muller, jakon kabalinan. Madudugen ti bagi kiti panangdangdang ram kanyak. Ragsak mo kadi nga makita nak ngagsagsagabaga po iti puwersam nga mangdangran kanyak. Kinunak nga si Arakop. Inakal na ti panangarakop ko kengkwana. Ket kastoy digiti balikas na. Pangaasim, saan nakapagaramidan ti jak kayat? Saan mo nga'y palubos nga mapapatay ka? Papatayin ka no mapaniknikak. Nga da relasyon nyo ti DJ at Diego Lulen. Kaasi ni Apo Dios nagkalma ni Muller. Daytoy ti jak maawatan nga ugali na, Manong Robert. Ngano agpungtot ket maiturid na kadangran, aglalo no sumro ti kinaimon na. Nagtulag kami nga saan ako namapan ti balay no saan na sumuro. Ken limitarak laengen ti uras nga kadami. Ngamin kabsat jakmet maiturid nga di sarungkaran ti ama kininak. Ngamin ket nakapsutdan, aglalo ken ni tatang nga dan iti sakit nga asma. Sa anak peket din niya mangit-ited ti anyaman. Nga banag gaputa, nudaduma ket maamakak amangan no, pagarupen na nga gunggundawayak ti mabannugan na. Agingga nga iti naminsan, nga ipapan mi iti pagtengan mi. Simurot ngem saan mi nga intugot ti anak mi. Ngamin kabsat jak kayat nga kang kanayon nga makitkita nati, panagririri mi. Idadda kami ti uneg ti balay, when ti balay mi, inbagak kadatatang kininanang nga, saan kami namangal daw dito eh.
O may dakay laing sarungkaran. Kumusta ka, tatang? Kinunak. Eto masansan metten nga. Sumro ti sakit ko. No duma, jak makaanges. E di naminsan niya rabiin ay bagta. Napan inayaban ni nanang mo ni Diego nga. Nagluganan na tilugan da nga napanggimatang iti agas ko ta na ibusanak. Ta sumkem manen ti sakit ko. Kinuna ni tatang. Nakitaklat ta ti panagkuretret ti muging ni Muller. Idi da kamaten ni tatang tinagan ni Manong Diego. Jak nakauni kabsat. Di kay nga minunay. Agbanbannog akin rumrumwar. Aglalo no agbaliw ti klima. Sumro dito sa kityo. Ken masapul nga. Addalat ta istak nga agas nga. Pangpasayot-sutyo iti kabrobakubyo. Tapnon ti kasta di kay marigatan niya umangis. Kinunak. Idi agtimek ni Muller. Ket kinunana. Oh, di kayo pa kay kadinalpas nga agsarita ken itatang mo ta. Agawid tan. Amangan no. Di naman na nagluto iti balay. Kinunana. Apay, saan kayo nga mangan dito iya? Dati-dati kitag sasangot tayo metamangal daw sa kayo agawid. Kuna ni nanang. Simbungbat ni Muller ket kinunana. Saan rin? Saan kami nga namangan dito eh? Narigat no, agbayag-bayag kami dito eh. Ne, apay metten barok. Apay metten nga. Kasla di mo metten kayat ti agbayag dito eh. Ket dati-dati ket maturog ka pa eh. Numalpas tayo amangan sa kayo agawid. Ti anak yun, pagsalutsudan nyo, hangas yak. Diyak kayat ti agbayag dito yan. Kinunana. Ay, paspasensyaan yun ni Muller nanang ta ada problema mi di balay. Ada asikaswem mi nga problema. O sige mapangkamin ta. Mangang kamin to ni Jibalay. O Jibalay da Muller. Kinunak. Ket bulon kon kabsat ti rimwar tapno napana ko naglugan. Iti lugan mi at tricycle. Insigida met nga si murot ni Muller. Ket iti paylaeng panang pagandar na iti motorsiklo madlaw kumanen nga agpupungtot ti asawa. Tsaka mo, ngem iti laeng pan nakangeg na itinagan ni Manong Diego nga dinakamat ni tatang. Kastan tinagbali na aktwasyon na, Manong Robert. Ini makadanon kami di balay talaga nga saan pa nga nagluto ti katuga nga kababae. Kapilitan niya siyak tinagluto para iti pangaldaw. Ngembayat nga aglutluto ak kabsat. Sumurot-surot ti asawak nga agsao-sao. Ken mangibagbaga iti atap na nga da relasyon mi ken ni Manong Diego. Ngem ditoy nga saan kulatan nga sinungsungbatan ket nagkonsentrara kiti panaglutok para iti pangaldaw. Ngem uray kasano nga panang liklik ko ken kuana. Adad dalata nga kasla maburibura nak gapu ka diti sasawen na kanya. Wenno panagat atap na. Ket kasmanen ti dati Manong Robert. Jak manen na uray nga umay nak ikanawa ti katuga nga kababae wenno ti katuga nga kalalaki. Kimleb dakit di ti kwartuda pakiramanan ti anak mi nga ni Rico. Ket awan nga pulos, tinangeg ko nga panang tibngarda, wenno panang tinggarda iti anak da, ani Muller. Naglabas pa'y di aldaw, kabsat ko. Adda idin nakem ti anak mi nga ni Rico gaputa, agtawin day tuyen iti walo. Ken grade 2 iti elementarya. Naundayan na panawen. Naunday mette na panawen nya panagsagsagabak gapu iti masansa na panangdangdangran kanyak ti asawa. Gapu iti panagimimon na. Agingga nga naamuanen datatang ken ni nanang.
nga pagimimunan ni Muller ni Manong Diego. Kabsat ko iti naminsan manen nga apan mi iti pagtaengan mi tapno sarong karak ti amak kininak. Dito'y nga kinasaritanak ni Nanang ket kastoy di kiti balikas na. Ane aluunay ay iti pangipapanan ni Muller nga da relasyon nyo ken ni Manong mo nga Diego. Madamdamag ni nga dangdangran na kakano. Agpaisuka di anak ko. Makasangit ti inak. Ay, apay nga mamati kayo ka di kita. Ibagbagawin na idandanon da kata kayo. Wan kinapudno na deta Nanang. Kinunak ngem jakon maigawid ti panaggarubos di kitilwa. Ngamin Manong, malagip ko ti pan nakadudugen ti bagik. Gapoy ti masansana pa ng dangdangran kanyak ni Muller. Rason nga, limok ning ti pakinakim ko. Ket no dati nga inyulbud ko ti pan naka kabkabil wenno pan nakadangdangrak babae ni ti asawak. Inadmitir kon ken ni Nanang Manong Robert. Napalalo ti sangit ko iti sangwanan ni Nanang. Mas asyan met ti inak kanyak. San mo kumalain niya ibagbagakin ni tatang ti namin ko keng kanang. Amangan ta, isupay ti mamagkaro iti rikriknain na nga sakit. May amo na si kalaingin ti makapo. Ani man ako, kaasi ka. Kaasi ka pa'y. No kastamit laing di pampamayan na king ka. Agawit kayon dito'y balay. Panawa mo ti asawam. Panawa mo ni Muller kat itugot mo ti anak mo dito'y. Pakaasi ni Nanang. Diyak napuputan niya simrek ni Muller. Iti kusina nga ayan mi ken ni Nanang. Ket dituyan nga nagbasbasawang manen. Baysa kami ta bakit konsintidor ka? Ibagam ket di na panawan nak ti anak mo gaputa. Wenno uray ka di sika ket kanunungam ti panaki kamkamalala deti anak mo. Makapungtot ni Nanang ket timmakder. Tartarim nem ti agsasa umuler. Sanak nga ako saran ti awan ti pagibasaran. No naasidig ti tao kada kami, saan mi nga basol deta, gaputa na saya at kami. Uray kastoy nga mamirmiraot kami. Ado di kiti tao nga mangisaksakit ka na kami. Awan ti dangdangran mi, awan ti paspasakitan mi. Agbibiyag kami nga da kami laeng kinawan ti ramraman mi. So nga di mo ibagbaga kadangyak ti kastang konsintidura. Wenno ay ayunak ti atap mo nga makirerelasyon ti anak ko kini Diego. Abmom ka di nga amumin deta. Kinamumin nga kanayon mo nga dangdangran ni Lolen. Deta ti rason no apay nga ibagak nga panawan na kan. Deta ti rason no apay nga ibagak nga umayon agyan dito balay. Sipud panagubing ni Lolen. Saan mi ang dinangdangran? Pinadakkel mi nga pulos nga dinalulot ti bagina iti panakadangran. Saan nga kasti ararabiden? So nga pangaasim. Pangaasim tano di mong kayat ti anak mi. Isublimon ka na kami. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo. Manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo. Iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem kag tagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pagyaman ng tayo pa iti TMT Construction Company, ti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City, babayang kini Honorable Telwin Tapawan, nga kaming ti Sangguniang Bayan, ti Eli Marcos. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhood, ti barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, manipod ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 J. Flores Street ti Siyudad Tilawag. Ti Pugadlawin North Courier Service iti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag. No mabalin nyo nga pakaipawitan kada iti kalikagom nyo nga ipatulod kada iti kakabagyan nyo iti Manila iti Siyudad ti Baguio iti Cagayan ken Isabela. Ti Pugadlawin North Courier Service ket masarakan ti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag babayan iti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much ken Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada.
Gapu di pa nagsinsinungbat, damoler nga asawa ken ti inak. Rimwar ni tatang manipo diti kwarto na. Ket dita kabsat nga, nagsawan na ni Muller. Muller, no awan ti babain mo kada kami nga nakaikamangam. Agawid kan. Agawid kan tadagiti naganak keng kating kapagsasawan. Saan ket di nga da kami? Awan ti utang mi nga naimbaganakem keng ka. So nga pangaasin. Agawid kan. Kinuna ni tatang. Wen, agawid ak. Apikit din niya saan? Jak pagtatakunan ti agian iti ragrag balayo. Sungbat na. Saan nga nakatipel ti ama kabsat ket ginawat nati? Nakasabit nga nakabalay abuneng. Iti mismo nga sulit ti diding. Ket dito'y nga inasot na ket kamaten na ni Muller nga tagbaten. Nagikis kami kaninanang nga nagtinulungan mi nga inggawid ti amak. Ngem ni Muller kabsat, ket kasla imbaag nan ti ipos na nga aso iti taray na. Nga pinanawan na pay ket din ti tricycle, nga nagluganan mi wenno tricycle na, Manong Robert. Dito'y nga nadegdegan ti problema kabsat. Jakon ammo no sinno ti sanibak, no ti asawa wenno dagiti naganak kanyak. Ngem no jak, sumurot niya agawid. Matayak lakit ti Manong Robert. Matayak iti iliw iti anak ko nga ni Rico. Nga sigurado nga saan napaluspusan ti pamilya ni Muller. Nga ited kanyak. Mapampanunot kumet idin nga sinaan ti asawak gapu iti kinaranggas ken kinaimon na. Ngem nagpaspasen siya ak gapu iti anak ko ani Rico. Nga sigurado nga maapektaran ti dadakkel na. Numasansan wenno agtultuloy ti ririmi nga agasawa. Gapuy ti daydi nga pasamak kabsat ko nga damo unay nga adda ti kasta nga naputa ka pasamak iti natalina ayabalay nga dimmak kenak. Nagguumong digiti karuba nga imay ket nakipagritnada kanya. Dito'y nga saanen nga nailimed ti istorya. Naamuanen ti adu nga tao iti purukmi ti panagimimon ni Muller ken ni Manong Diego. Kabsat ko gaputan na ibati met ti tulbek iti motor. Nakisarita ak iti maysa ka digiti karuba me, nga nuwen ken mabalin ket itulnugnak. Igawid da kidi digiti naganak kanyak ken kayat da nga paayaban ni Muller tapno agsasarita kami iti uneg ti barangay. Ngem saan ko nakinayat? Ngamin kabsat jakod kayat, nga adaddapay nga agwaras ti saan nga nasaya at tapasamak. E di nagbaetan mi ti asawak nga nakairamanan nen ti pamilya. Maburiburan ako unay Manong Robert. Danda ni awan mayat nga mangimaneho kanyak tapno mayawid ti tricycle me. Ngem naturid ti may sakit kinunana nga. Siya kun manang ti umay mangimaneho ken ka. Ta plete aktulatan niya agawid. Alaman nga rod ading pang-asim. Inakon, nanang tatang, karuba, bapanakon. Kinunak nga makasangsangit. Agananad ka. Nudangran nakapay ti asawa, mag-awid kan diti balay tayo anak ko. Balikas ni nanang, ngem kasla jakon inkan kano, tinagbalin nga singasing na kanya. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga panagtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Edi makadano na kidibalay mi, Manong Robert, when balay, damuler nga pagnanaidan mi. Awan ti asawak. Tiket di katugang nga kababae ken lalaki, ti simmabat kanyak. Ngem imbes nga nasaya at di kitibalikas da saan. No diket si direndak, Manong Robert. Hoy lulen, anya ti inaramid yu ken ni Muller edi balayo. Apay nga nagsasawan ka no ti inam? Ken kasamitin, gandat niya tagbaten ti amam. Hanyakit din nga turedyo. Kayat yu ka dite. Kuno kayat mo ta isaklang ko di tinaganakken ka. Balikas ti ina. Nanang, saan kay kumanga makiramraman ken saan kay kumanga gararami diti istorya? Anya nga istorya? Saan nyo kumanga basta patyen ni Muller? Palawagik kada kayo no apay nga adda ti pa nagsinungbat da ken ni nana. Naamuan ti inak nga dangdangranak ni Muller. Naamuan ti inak nga agimimon ni Muller iti maysa kadagiti pagayam ti pamilyami nga ni Manong Diego. Inbagana nga no dia akon makaanos ket agawid ako ni ti balaymi. Nga isu ti nagpungtutan ni Muller tanangig na deta nga balikas ni nanang ket nagsinungbat da. Gapu ka iti nadadagsin na panagsasao ni Muller iti inak. Rimwar ti amak ket nakapungtot ket nagsawan na ni Muller. Ngem gapu ta sumungbat ni Muller ket ginawat na ti bunay nga nakabalay nga nakasabit. Ket dita nga gandaten na nga tagbaten ni Muller nga minarakop mi ken ni nana nga inkawit. Palawag ko iti katugangak. Ket wen, di dagandat na nga mangpapatay iti anak ko. Torpe deta nga amam. Kaya't nan sa tiagbali na kriminal wenno, kaya't na nga tati mabalod. Kinunak, rimwar ti katuga nga kalalaki, ket kastoy met di kiti balikas na. Bagbagaam ti amam ha. Saan nakabumde nga, mangbayad ti biyag. No, ti anak ko ti ikasta-kas tayo. So nga, bagaami na, amangan ta
Agsipnget ti pagkita ket siyak ti mangraot karakwada. Tatang nanang, pangaasiyo. Kayat ko nga maurnos ti sitwasyon mi ken ni Muller. Kayat ko nga preserbarin ti naragsa ka pamilya mi, pakairamanan ti anak mi. Saan nyo ka di nga digdigan? Pangaasiyo. Bagbagaan nyo ko man ni Muller. Nga, liklikan nan ti kinaimon ken ti kinaranggas na kanya. Agpakaasi akka na kayo. Dupay kasano nga pakaasik. Kaslaawan tinangeg digiti nakaikamangak manong ko. Simre ka kiti kwarto mi wenno ti balay sa ak nagdiretso iti kwarto. Dagasi kidi ti anak ko nga nakatugaw. Ngem saan niya palubos ti katugangak? Saan? Saan mo nga alaen ni Rico? Agsarita kayo pa'y nga umunay ti anak ko nga ni Muller sa amon to alaen. Diyak kaya ta makitkita na tinakalalas nga dyaryo ken maamuan na ti dakes nga aramid ti tunggal may sa kada kayo. Diyak mo no ti anak ko ti adda ti dakes nga aramid na wenno si kalulen. Kinunana. Diyakon simmong bat kabsat. Nagdiretso ako ni ti kwarto mi ket dito yung nagpupukak ken nagsangsangit ka. Kaasi ni Apo Dios, Manong Robert, naginurnos kami metlaing agasawa, edededi agundaway. Dito'y kabsat niya sa anak ko na pulos. Nga mapan iti pagtengan mi tapno maliklikan ng tiriri. Wen, jakon kaya. Banag siguro nga nakaragsakan ni Muller, gaputa jakon rumrumar. Ngem iti kaunggak kasla madusdusa ak. Kasla jak mayes ngaw ti buses ko kabsat. Wen, kasla madusdusa ak gaputa na sakit man unay tinakim ko ajak masarungkaran dagiti nakautangak iti biyag. Ngem gapu iti ayat ko nga awanen ti ririmi nga agasawa. Ken saan niya maimatangan ni Rico nga anak mi. Dagiti mapaspasamat. Isu nga pinatangkeng kun tirik na ken pusok. Manong Robert. Agingga nga iti may sa abigat, anya na panakasdaaw ko idi mapasungadak iti kalsada nga agturong iti balay nga pagiyanan mi wenno balay da Muller. Ti kabsat ko nga naikamang iti kagayan ni Manong Puli. Wen kabsat, umay iti balay nga ayan ko. Ket di ta makadanon iti ayan ko nga adda iti sango ti balay. Mabaling ka di nga, dumano na kiti balayo. Ada ka din ni Muller. Ada iti uneg manong. Ijak man naamuan nga. Sumangpit ka. Ay, saan ko nga yung pagpakaam mo gabuta? Nagpakaam mo ni Diego nga marigatan ni Tatang. Ilawlawag ng ti amin kanyak. No api nga saan ka nga mapmapan ni Jebalay kandi mo idasar sa rungkaran. Balikas na nga malidayan. Agingga nga napasungad mi ni Muller nga umasidig iti ayan ni. Manong, ada kamit gayang. Kinunana, ay wenading simbang petak ta pinakaamondak nga dumigdig ti sitwasyon ni Tatang. Umayak ko makipakpakaasik yung kamuler nga nuwen ken mabaling ken. Palubusam ti kabsat ko ta. O may nakita ni Tatang. Amangan ta. Di nan maabot ta si bibiyag. Kinuna ti kabsat ko nga nagpakpakaasi. Uwen na. Pekit di niya saan manong. Kinuna namet nga kasla dabain na iti day di agundaway. O sige. Bayam dalak ti tricycle ta. Agkukuyog teryo at talo nga, mapaniti balayo. Kinunana,
Dito'y nga simre ka kiti balay, pinaguray ko ti kabsat ko iti ruar. Tapno mapang ko arwatan, ti anak ko nga ni Rico. Anak ko, umay ka ta mapantayo di balay ta, mapamukitain ni Lulong ket marigatang kanong gapo iti sakit. Simmaling bat manen, ti katuga nga kababae ket hapay, no itugot mo ni Rico, mapaglaing na tiya ma'am. Bayamon, saan mo nga itugot ta, mapang kami ti tiyandaan. Siya kung ti mapamakitsenda tapno saanin nga sikat ti maagutar. Amangan no pabasulim tumanen ti panakitsenda nga rason no apay nga agatap ken ka ti asawa. Sana ya. Nanang pangaasim. Itugot ko ka din ni Rico at makita namin ti amak. Ti apo na alakay no. Dakes latag balinagasan na. Ay saanin ubing pay deta kita mangan tamaakaran iti sakit ti amam. Panunutem na ti seguridad ti salon at ti anak mo. Saan ka? Sus, apo ka. Agpanunot ka kadilulen. Napananin ti panunot mo aya. Gapoy ti pungtot ko iti desisyon ti katugangak. Nanang mabalin na napukawin ti panunot ko. Gapoy ti kanayo na panang bugbog ti anak mo kanyak. Kinunak ket pinanawa kon. Dito'y nga nakapungtot ket kinunanang impakamakam kanyak. Natangsit ka nga talaga. Natangsit di kiti tattao nga daramid na. E di makadanon kami di balay, Manong Robert, agnangabiten ti amak. Wen kabsat. Agsungsung abin ni tatang. Edita. Adda kami ti pagtengan. Nagpakawanak iti amak. Wen. Nagpakawanak Manong Robert no apay nga saan ko na masorsarungkaran gapu iti aglalabit a problemak. Inyawat na digiti ima na idi mangig na ti buses ko. Dito'y nga, pinetpetak. Tatang, lumabang ka kuma. Saan ka pa'y matmatay? Saan kumapay tatang ko? Kasyam ni nana nga mabating agmemaysa. Kasyan na kami nga maulila. Pangaasim tatang. Dito'y kabsat nga di pa nagpinetpet ti dakulap mi ken ni tatang. Mariknak nga lumuklukay ti panangigem na iti dakulap ko. Wen, nupay awan na uray ko nga sungbat kada iti pakaasik nga saan pay nga matay ti dakkel ko a lalaki. Sungsungbatan nak babaen, iti yaakalen di iti nakapitpit a dakulap na iti dakulap ko. Nga may sa ti kayat na nga sawen, mauyusen ti angis na. Mauyusen ti angis na wenno ti biag na nga inpabulod ti Diyos Ama, Manong Robert. Pimusay ni tatang iti dedi agundaway. Anya naladingit ko. Agar-ari ti ladingit ngem gumay gayib-gib ti gurak iti babae nga nakaikamangak. Ti ina ni Muller. Tano ko may palubos naman laing nga naitugot ko ti anak ko. Nakita na kumamit iti maudi agundaway as ibibiyag ti amak. Weno po na alakay. Manong Robert. Papagayam sa tayo may lipas ngay basa dito'y surat ni Pagayam tayo lulen. Endo no bigat padaanan iti panakaituloy na nga may basa. Agbali ito ka diti asawa ni Lulen nga ni Muller. Anya digiti masakbayan na. Aglalo ti inanay tatapi musayen ti amada. Dito nga rin din papagayam ngay sirami iti sabali payagundaway ti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malem ti Martes tayo amin na sa apada, agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday
ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat, ti napalabas.